سمحوا لي على كل حال على الازعاج تاع بنتي. donc شوفوا السكر الناعم لازم نغربلوه تانيك ونديروه مع الزبده، نخلطوهم مليح حتى يولوا كريمة بالضراب الكهربائي، ولا ما عندكمش ديروا باليدوي ولا ديروا بيديكم ولا بال pétrin كيما حبيتوا. ومن بعد ديروا الزيت، ومن بعد ديروا حبه البيض. donc انا نبدا نخدم وتشوفوا. Donc on doit obtenir une crème après avoir rajouté l'huile. Donc j'ai mis toute la quantité d'huile qu'il y avait petit à petit. Donc beurre, sucre glace, huile. Je vais rajouter l'œuf entier. Si vous les voulez fondants, vous pouvez mettre que le jaune. Mais les granolas sont un peu croquants. Donc pour avoir le croquant, on rajoute l'œuf entier. Parce que c'est le blanc qui va nous donner le croquant. Le jaune, c'est du gras. Le blanc, c'est des protéines. Bon, on va pas rentrer dans la chimie culinaire, mais c'est juste pour que vous sachiez que c'est le blanc qui nous donne le craquant et le jaune nous donne le côté fondant. Parce qu'il y a, c'est du gras. Il y a du gras à l'intérieur du jaune. Donc, on va mélanger ça. N'oubliez pas la pincée de sel. Si vous avez de la fleur de sel, c'est encore mieux. Vous pouvez mettre un petit peu, donc une pincée de fleur de sel, c'est vraiment délicieux, surtout quand on va enrober le gâteau au chocolat, donc ça va être un délice. J'ai rajouté la vanille parce que, bon, et une pincée de sel, j'ai pas de fleur de sel et j'ai pas de vanille en poudre, donc j'ai mis de la vanille liquide. Je continue de mélanger. Après, je vais rajouter la farine petit à petit avec les 2 grammes de levure chimique. La farine doit être bien tamisée, je répète. Donc انا دوكا اني زدت الحبة تاع البيضة كي شفتوني نخلط مليح، زدت الفانيلا، قرص الملح ما تنساوهاش، والفارينه زيدوها بشوية ولازم تكون مغربله مع 2 غرام تاع خميره كيميائية، يعني غير نعاود ما نحوسوهمش يخمروا. شوفوا اني نزيد في الفارينه انا بشوية ونخلط بال batteur باش يجيني خفيف. شوفوا مازال خصو غير شوية، شوفوا مازال يلصق. Donc vous voyez la pâte est encore collante, donc je vais rajouter la farine qui reste tout en battant avec le batteur électrique ou bien manuel ou bien le pétrin, c'est quand vous voulez. L'essentiel, la farine, faut la mettre petit à petit parce que dès que vous voyez que votre pâte ne colle plus au doigt, il faut qu'elle reste quand même tendre, sinon vos sablés seront trop durs. Donc, voici ma pâte et voici la consistance de la pâte. Elle est tendre, vous voyez. Donc, c'est comme vous voulez. Soit vous la mettez... Bon, pardon, c'est la vanille liquide qui est colorée. Bon, je vais laver mes mains de toute façon. Regardez, même sur la pâte, il y a de la vanille liquide. سمحوا لي على هاد الألوان تاع الفانيلا اللي شريتها هاد الخطرة، مانيش عارفه واش بها. L'essentiel حبيت نقول لكم تحبوا تخلوها في الثلاجة لمدة 30 دقيقة ومعك تخدموا بها. تحبوا تحلوها في ورق الزبدة، ما تستعملوش كاع الفرينة باش ما يبسلكمش، ومن بعد تخدموهم وتخلوهم في الثلاجة يريحوا مده نصف ساعة باش تدخلوهم للفرن. هكذا انا موالفه ندير. Bon, vous avez c'est-à-dire deux méthodes. Soit vous allez l'étaler entre deux papiers cuissons et vous allez c'est-à-dire faire vos ronds et les mettre dans un plateau, les mettre 30 minutes au frais. Sinon, soit vous allez la mettre 30 minutes comme ça directement dans le frais, c'est-à-dire dans le frigo 30 minutes, puis vous allez la retirer du frigo et l'étaler et la mettre sur un plat allant au four et la mettre directement au four. Donc c'est quand vous voulez. Vous avez deux façons de le faire, vous faites ce qui vous semble le mieux. Je suis en train de l'étaler juste un petit peu avec la main pour mettre le deuxième papier par-dessus. Donc, شوفوا فتحتها غير شوية بيدي كيما نديروا الفطيره والكسرة، وندير ال papier الورقة تاع الزبدة الثانية ونفتحها دوكا بالحلال. السمك نصف سنتيمتر. Donc, bon, il faut l'étaler sur un demi centimètre de haut. Donc, voici ma pâte après l'avoir étalée. Ah, donc, c'est-à-dire un demi centimètre de haut. Bon, pour les emporte-pièces, il y a le petit, il y a le moyen. Vous pouvez utiliser en forme de rectangle pour changer un peu. Sinon, si vous n'avez pas en plastique, vous pouvez utiliser ces cerceaux en inox. Vous utilisez ce que vous avez à la maison. Au pire, si vous n'avez pas d'emporte-pièce, vous pouvez utiliser un verre. Ça ira très bien. Donc, je vais vous dire le diamètre. Donc, 6,5. Le petit, 5. Donc, soit 5 centimètres, soit 6,5 de diamètre, plutôt de centimètres de diamètre. Donc انا استعملت هادوما تاع بلاستيك، حبيتو تستعملوا هادوما تاع inox، donc حبيتو تستعملوا هذا طويل، شوفوا نتوما واش حبيتو ديروا لهم. L'essentiel ديروا حسابكم بلي نديروهم هكذا شوية خشان، donc نصف سنتيمتر باش يجونا شوية عاليين، ماشي بزاف، parce que حنديروا حبه، ماناش راح نديروا زوج، وماناش نحوسوهم تانيك عاليين حتى يجوا معجنين الداخل، parce que les granolas يجوا craquants quand même. Donc انا دوك نحيهم بهديه، لازم تسيسوهم غير بالعقل، sinon اللي تخاف تخليهم هنايا ترفد العجينة وترفد هذه قبل تحطها في السنيوه. انا دوك هذا واش راني. Maintenant, moi, ce que je vais faire, je vais enlever le surplus à l'aide du couteau et je vais prendre directement, donc il faut y aller vraiment délicatement, je vais prendre le papier cuisson avec les deux mains et je vais le mettre directement sur mon plateau. Voici mes galettes. Il faut les prendre vraiment délicatement à l'aide d'une raclette, je sais pas comment on l'appelle. Vous n'avez qu'à m'écrire en commentaire. Sinon, comme je vous ai dit, vous pouvez prendre carrément le papier avec les galettes et les mettre directement sur votre plateau, bien sûr. Et là, c'est la pâte c'est les chutes qui restaient. Donc, je vais l'étaler encore une deuxième fois. Je vais faire la même chose, procéder comme on a fait en premier. Je vais étaler ma pâte. Et cette fois-ci, je vais les faire un peu plus petits, avec 5 cm de l'emporte-pièce à 5 cm de diamètre. Bon, je vais les trouer à l'aide d'une fourchette. C'est très important pour qu'ils gonflent pas, pour que la pâte soit vraiment bonne, croquante, fondante en bouche à la fois. Donc لازم تتقبوهم باش ما يتنفخوش، ما يوليش فارغ من الداخل، ومن بعد الشكل تاعهم genre كي اللي يولي فيه تموجات. كي تتقبوهم يجي الشكل تاعهم parfait. ما تنساوش بلي حنا نغطوهم بالشوكولا، donc هادو تقابي ما يبانوش، en même temps باش يعطينا هذاك ال côté المقرمش، en même temps يذوب في الفم، فهمتوني؟ Bon، اليوم apparemment carnaval تاع les sablés، نزيد ندير لكم صابلي واحد اخرين ان شاء الله. هادوما سهلين واقتصاديين وملاح، c'est-à-dire sablé يومي تاكلوه كل يوم، تشربوا به قهوه. Donc on va faire une autre recette de sablé plus économique et vraiment délicieux, mais cette fois-ci on va leur mettre de la confiture. Alors on aura besoin de 125 g de beurre ou de margarine ramollie et 100 ml d'huile végétale, un œuf entier, un verre de fécule de maïs, farine à vue d'ail, donc la farine doit être tamisée, 5 g de levure chimique. On aura besoin de 120 g de sucre glace, vanille liquide ou bien moi j'ai mis du zeste de citron. C'est quand vous voulez, donc vous parfumez à votre goût. Donc on va commencer par le beurre et le sucre glace, on va bien mélanger au batteur ou à la main, puis on va rajouter l'huile, puis la fécule de maïs, plutôt puis l'œuf, puis la fécule de maïs et la farine en dernier. J'ai oublié l'ingrédient essentiel dans cette recette, et c'est l'ingrédient magique. Donc, après avoir mis le sucre glace, le beurre et l'huile et bien battre, je vais rajouter l'eau. Et avant d'ajouter l'œuf, l'eau, donc un demi-verre entre eau et eau de fleur d'oranger. Donc, c'est l'ingrédient magique qui va donner du croquant et une autre texture à mes sablés. Donc, un demi-verre entre eau et eau de fleur d'oranger. Donc, après avoir ajouté l'eau et l'eau de fleur d'oranger, regardez, ça devient comme une crème au beurre. Mais par contre, il faut bien battre au batteur électrique ou bien avec les paumes de la main. Moi, je préfère le batteur ou le pétrin, ça va plus vite. Donc, نقول لكم أنا درت الماء والمزهر من بعد الزبدة والزيت. Donc, درنا 100 ملل تاع الزيت و125 غرام تاع الزبدة و120 غرام سكر ناعم، وزدت لهم نص كاس بين ما زهر وماء. هذاك المكون هو اللي حيعطينا القرمشه ويعطينا ذوق مميز للصابلي تاعنا، ويجينا صابلي اقتصادي بكمية وفيرة ب 125 غرام زبده. Donc انا واش نزيد؟ نزيد دوكا حبه البيض، موراها نزيد النشاء باش نزيد الفارينه. Voilà la consistance après avoir ajouté de l'eau et de l'eau de fleur d'oranger. Je vais rajouter. Le verre de fécule de maïs tamisé. Juste après, la levure chimique avec incorporée à la farine. Puis je ramasse la pâte. Donc, vous allez procéder de la même façon comme on a fait pour l'autre pâte. Donc, à l'aide de deux papiers cuissons, vous allez étaler la pâte, puis les façonner comme vous voulez avec les emporte-pièces que vous avez à la maison. Donc, et après, vous allez les mettre au frais pendant environ 30 minutes, puis les cuire dans un four préchauffé. Si c'est un four ventilé, 150 degrés suffit largement pendant 15 à 20 minutes. Si c'est un four normal, 180 degrés pendant 10 à 15 minutes. Donc, حبيت نقول لكم العجينه هذه الثانيه اللي درناها. Donc كيما حبيت نقول لكم العجينه هذه فتحوها بنفس الطريقه كيما الاخرى بورق الطهي. عاونوا روحكم بورق الطهي وخلوها تريح نصف ساعه في الثلاجه ومن بعد فتحوهم بوش حبيتوا. انا استعملت اشكال مختلفه. تحبوا تلونوها بملون غذائي، انا لونت نص بالاخضر ونص خليتها هكذاك بيضاء. تحبوا تلونوا ديروا لها مغرفه، تقسموا العجينه على اثنين وديروا لها مغرفه تاع كاكاو وديروهم بالشوكولاته تاني يجوا بزاف بنان. النكهات تحبوا تنكهوهم بالفانيلا ولا تخلوا غير ذوق المزهر، وانا زدت شتوني مبشور ليمون. وطيبوهم على فرن مسخن على 180 درجه لمده 15 الى 20 دقيقه. لازم يطيبوا بيوضه، ماشي كيما الاولين هذوك اللي حندير نطلوهم بالشوكولا، لازم يطيبوا حموره باش يجوا مقرمشين. ولا ما كانش ولا عندكم فرن هوائي، ديروهم على 150 درجه لمده 10 الى 15 دقيقه، تقدروا تروحوا حتى ل 20 دقيقه. Bon, après les avoir retirés du four directement, on saupoudre de sucre glace pour ceux qui aiment le sucre glace. Sinon, à la place du sucre glace, vous pouvez mettre des traits avec du chocolat. Mais pour le sucre glace, il faut vraiment que les gâteaux soient chauds pour que le sucre glace tienne sur nos sablés. Puis, j'ai préparé de la confiture fraise que j'avais fait à la maison, donc du fait maison. Vous pouvez l'acheter, vous faites ce que vous voulez, mais celle du commerce, elle est plus sucrée. Et de la confiture d'abricot aussi. Et donc pour les sablés à base d'eau de fleurs et d'eau et d'huile, donc voici le résultat. Je voulais pas vous mettre c'est-à-dire la vidéo pour la confiture et tout, je sais que tout le monde sait le faire. C'est juste pour avoir une idée sur la pâte. Elle est vraiment croquante, très très bonne et ça nous donne une très grande quantité. Et pour ceux qui veulent rajouter une cuillère à soupe de grains de sésame grillés et moulus ou d'amandes grillées moulues pour donner du goût, vous pouvez le faire. Donc pour le reste, bon, donc voici à la confiture de fraises aussi. Et là maintenant, pour les granolas, on va leur mettre du chocolat. On va commencer par le chocolat blanc. Bon, je l'ai réchauffé au bain-marie, sans rien ajouter. Donc, il faut ajouter quoi? Rien du tout plutôt. Donc شوفوا الشوكولا البيضاء ذوبتها على حمام مائي، ما تزيدوا لها والو، ذوبوها غير شويه على نار هاديه، ما لازمش تقيس الماء sinon تخسر لكم الشوكولا البيضاء واعره في خدمتها. انا استعملت الوجدان. Donc pour le chocolat blanc, vous pouvez utiliser du chocolat de couverture ou du chocolat Nestlé dessert. Sinon, il y a du Nestlé dessert à base d'amandes concassées, il est délicieux, donc c'est parfait pour le glaçage. Sinon, moi je vais rajouter 2 cuillères à soupe d'amandes torréfiées et concassées au mélange. Je vais commencer par le chocolat blanc pour ne pas laver la casserole à chaque fois. Puis je vais mettre du chocolat au lait à fondre, puis le chocolat noir. Donc je vais les mettre sur la fourchette et mettre par-dessus le chocolat avec les amandes. Donc voici les amandes mélangées au chocolat blanc. J'ai utilisé 150 g de chocolat blanc. Donc شوفوا أنا درت اللوز 150 غرام شوكولاته بيضاء مع مغرفه كبيره ولا زوج مغارف ماشي معمرين تاع لوز. تحبوا ديروا كاوكاو، تحبوا ديروا noisettes. Pouvez remplacer les amandes par des noisettes ou des cacahuètes. Donc vous pouvez mettre ce que vous voulez. Vous pouvez mettre des pistaches, c'est délicieux aussi avec le chocolat blanc. Donc regardez la consistance. On va les mettre directement sur nos gâteaux. À l'aide d'une fourchette, c'est beaucoup plus facile. Puis vous allez les mettre sur هم les sablés تاعنا chocolatés بعد ما كملناهم. شوفوا حبيت نوري لكم باللي شوفوا كيفاش la finition. ما تقدروا هادو تنحوهم بالموس. يجوا بزاف بنان. Donc voici mes sablés chocolatés façon granola, mais avec des amandes concassées ou des cacahuètes, ou bien vous pouvez mettre des noisettes, c'est aussi bon. Donc ils sont vraiment délicieux, fait maison, donc il n'y a pas beaucoup de produits chimiques à part un peu. هام les sablés ديالنا donc بعد ما وجدناهم في طبق تقديم. Donc voici nos sablés à la confiture de fraises et abricots et nos sablés chocolatés, après les avoir mis dans des assiettes ou dans une boîte. Si vous allez utiliser une boîte en métal, de préférence, utilisez du papier cuisson avant de mettre directement dans la boîte les gâteaux. Donc ولا استعملتوا علبة من الحديد مغلقة الإحكام استعملوا هذا الورق الطهي ورق الطهي هكذا باش ما تحطوهاش قباله في الحديد. هذه نقطة جد مهمة و même temps باش ال gâteau تاعكم يشد لكم مليح ويقعد على حاله لمدة 15 يوم ما كان حتى مشكل يشد لكم ويقعد هكذايا croustillant, croquant مقرمش يشد القرمشه تاعو. نقول لكم جربوا الوصفتين سواء تاع الماء والمزهر سواء تاع الزبده يجوا بزاف بنان حاجه نقيه. والمره الجايه ان شاء الله ندير لكم هاد الانواع تاع الشوكولاته. Donc je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette. Au revoir.